tani Tuhani ditiki pamasu-masumu nuan peboruku nang dohoti hamu amat kelat jalo hamu maulo selao ulo si gajang rapuo sayang giang malang tu gajang na umurmu na akageleki jomuk mapasari anti hamu di pasu-pasu tuhama akan aniulan di tanganmu marmula gabe maamang marmula horas dina pasaran sulang sulang mahopu hamu tuhula-hulamu sama muatong tupang gabian parhorasan tupahon Tuhani ador-aduk kamatogu togu nilompu saur matu amahamu patogu-togu pahopu nuan peboruku nang doti hamu amat kelat jalo hamu maulo selaon ulo si gajang rapuo sayang giang malang tu gajang na umurmu na akageleki jomuk mapasari anti hamu di pasu-pasu tuhama akan aniulan di tanganmu marmula gabe maamang marmula horas dina pasaran sulang sulang pahopu hamu tuhula-hulamu sama muatong tupang gabean parhorasan tupahon Tuhani ador-aduk kamatogu togu nilompu saur matu amahamu patogu-togu pahopu saur matu amahamu patogu-togu pahopu sorry padaku naburju nalambo malilu toho maho boruni raja tinodoni jali nagi
ayat 24 rudi ayat 26 tajah marsika sohi sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho di pasu-pasu mahu dinako jala singorahani dinako hidup Tuhan berkata bola ni atau nami na ubujihani jala usok bahami mahiti Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat mari pasahat Tuhan nami Tuhan Tuhan disiarkan di basah mengiring-iringkan muadongani kami jala na pasarohan ihami satu nama dongat tu Asmur Husyaya pikiran nami nungaro tu dopa mulai Tuhan marhite parsaran nami di bagasan bangun nyario nungahu pakilal kami tingkat di basam doa sinuham nama tomo-tomo manugu-nugu mangiring-iring lakanami daging nantok dinani mamulus ari natiur dokpor dinahulun saat tumadubat nario bisotak korbe mataniari asa tiup perjalanan Mulai tema Tuhan di gudang ni asi dot holong ni roham nau pinasak mudhyami go kelas ni roham ulunami tardumobi di tonga-tongani hasuton nang keluarga siturus dot hula-hula nasida marga simanulang horo napa sarau kami napa pungo kami asa tunggu tidoko kami las niroha magiti pas-pasun Tuhan alani jalo matangiang na pengujian nami asa tung takas las niroha di tonga-tonga di ulos dan mari di Kristus Yesus Tuhan kami amin
horas Maria kamangena. Iya, kobar tu na sinakapan ni hidak na bungon. Payatami mga kamanginan siang Pasalmen 107 ayat 2. Idok disi puji ma Jehovah aletor diku jarak tunggu nang harbau dengan ni basana surina. Ima saat diturbuki akamanginan. Adong nasubut ubegi barida na hitin na liyok niya karongan. Ilaboto mapagidana etorunti hatana akamanginan. Dakuboto manang i di ba karakter ni halak bata. Itorena amang pagidana namin mulak mau tugon na basugi. Alay oras sa minggu pe. Ito robat ide bahasa na susah iya tulang naik busaka pinai dimulukon jolo jar maawin tu kina berdiri itu robat di daun madok molo di si babak minggu goha terjalo hole dah atau malo aleka sakapun yang laut pinaborna molo makuling inumui boha kuar mo na badia ido na manodangi roh na pikiran na sida asa tum tarbena sida diari sadarion patubaon aka ulaon tarlumubi di na pinatupan ni Nasiden pasal sulak-sulak pahok. Tangian Ali Amanami Ali Amanami dan Indonesia saya berbagi apa-apamu saya menghadapmu saya selalu mendoamu dengan semua Indonesia ya manfaat saya dengan manusia saya sama sana so pada sanami itu saya mengamalkan dosa Tuhan mengamalkan itu kemungkinan kalau bermahasiswa siap kamu ada orang berada doa takut Asini rohani certa Yesus Kristus dotolong ni rohani di bata ama dohor parsauran itu di berbadia nama dongani hamu salutna amin. Horas Marida Kamanginang. Pinasahat ma selanjutnya tu pihak para anak Margapane.
Ala nung marisok kami sa sinok ng padukong namin pusota. Na mulai lama acara namin. Ada orang sudah mulai hanya bang. Tamaruhan maduk mulai ada teman-teman dengan bahasa. Kasatu to di lehot amat tadi mata dame doa ka tiup ni rohani hamil bang ulun namin. Perjolo alulun dong macam bang to mata di mata. Sitong palagi dohot tano dohot nasa sina aluludam mak. Maulah dengan salah di itu namin ng jumuloy marsahala do dohot dua ton aluludam macam bang to salah do namin do tupang sini dua ton. Maulah maawang wajib bekoy aluludam masuk tu matara jadi orang tu sorry pada atik buha ada orang lahir pak kuning nabi asal mereka kami nangeh di turun aluludam macam maulah maawang ada rasul mulai kami ada orang dohatan dia tu leman dokon asal saya juru mula saya juru mula tompa ban madul dihan yang manggodang mula-mula nas pada rumah tu godang sopa. Gudang sahara, gudang liat, dosa perempat meme. Ada dohatan dan dua mando asal tanudir hatu bani eme. Ban mani habi gudang liat, das padu kau dosa perempat meme. Kamu major lepas.
Los dipagod mo tukod dan sopa. Mula ni panggabihan mi, mula ni parahorasan. Dihami sa luhut na pinopar ni punami. Lumobi ma di parumay, dohok di punami. Atong amang adorang sa dulutiho. Paginoon nami matuho, anong tokinay. Sabar matuho amang panusik nami. Amang bola ni suhut nami. Nang mga liyak los marmeme mahami. Ima tu parumen nami. Do tu punani. Beda mga musik na nahopatusi. siatur mula tokpa bai maturi hami goda mula ula jala badomu ma tu goda soba. Goda sobai las perbedomu ma tu goda ledi bedama.
tua na mandok asa tinahuan buan binai tu kahua tu bapa jadi hami si tio los pedoma tu hasata
Mula mulai.
tulang namin. Di saun roh hari na takot kamu na namin. Di saun adong duduan hari sa guru si pangano. Molo petu saun na botar pasatabe na namin. Tok kamaan gotois holit beragi pagkahabi na namin. Tuwido pinabotar patubahan para tok kamu para sikyo. Molo petu saun na botar pasatabe asalas marohan ka uli manang rohan to dimuna macaro karasa namin. Asa saun dokol na dua-dua madahulun namin. Asa bagol na marhan to na marubian. Horas paham si raja ni hula-hula namin ang calo. Ibas pahan terkena memusikap ni nama Anies. Dokol tu pada kami. Maju tu. Jalan beri seluruh. Jadilah song ni memang arah ida. Bukan kamu tu song akai tu. DKI asal dapat sah. Bok kamu ada kerja sapusara. Beri pasangan nada. Itu sih. Perjodoh tu baru muna tu lah. Tiap Baru tu dia mah pengantin. tua nami. Yo. Kamu mau cakap. Jadi maka saya minta karena jadi amang baru. Oh, tu lah. Song ni mari baru nami, baru nami. Amang baru nami kita malam nak berdoa kan. Besok kami doa mula-mula pasangan tu dek kena kacang, dek kena mokok, dek kesini dulu. Kalau tu semua kena buat pasangan kami. Kalau tangan mula. Kalau hari kami mana tu sudah pakai hati mana dukung kamu. Asal dia mata tu matanya kamu tu mata dia mata. Kau ketika di mana roh di ulur na amal horona belum utama seno. Nawi pasangan tu nanya tu orang nani masuk di dalam dunia tua-tua. Asal sikit masih kau pahon nak kurang pengaruh na. Odin sosadi ada kena buat pasangan kami. Kurang pinasuna. Horas mahal kurang kaman baru nami nama atom. Ibas mahal ya kau ular-ular di mana pasangan tu. Sila kau tiba kaman baru. Maju dulu saja nami. Dalam mau jeruk kami. Nak kaman baru lah pada orang bina. Oh, terang. Tuina baru. Si Jama berjut tersolang. Kita bawa kaina. Sabi nung ako na pinagda na hurang. Padahal kamu kita ni, lumas kami hubungin ka. Kita, kurang kami sa kahurang ni. Sebab surah ada lagi. Kasama kita, kurang ke. Maka kurang kami nagsada mencari ni. Si Jama bersolang, si Jama bersolang, si Jama saham. Asyik benar. Aku jangan bersoal dia. Jangan berusaha, jangan pulang lagi. Nama kota, ulang kau berusaha. Sama tu nama kota. Semangat. Tuh. Ada kau pakai je. Mula tumpah di sana kami amanku di masjid Maraku. Yang kami mau Tuhan dapat dengan bahasa ini Marakuti mampu rumah lau bagudak-gudak pun di mampu hukum namin na tulungan din. Wabenon guru bulu kami sejauh ketik Maraku nunggu dunia roh namin ang perjulu bere namin. Alay saluhut na bahasa-bahasa di Batabil mana rencana ni tadi mata ni kami mau guru siap kami amangmu marga manulang doa di Batabil lalu bagudak-gudak pun hukum namin na tulungan. Keseluruhan nabi di guru nabi teh ala guru di raja doho guru di hahaduli jadi doho nabi itu agiat mah tujuan apa kila lalu sahat mahu saat tu nabi ken saluh tua baru guru saluh bahun punami natulong ala di mana gajah guru nabi asas di masuk ulang-ulang pangarahuna Allah tu sanggup pinaboy terpasat kami marditi dan alas do Kita baca seorang lain. Sama guru nabi satu. Bermusi tu, masa berkota sini. Nabi natulong atau sedikit masuk program pernah. Pas memahami agama guna satu tu ibas nama guru nabi tu maupun nabi nama calo. Sedikit memahami itu. Jadi di Barana. Sebelum nafas hati kita masuk nasi kopi.
parsoduk bolokku pasabar maroha di pangolungono pos maroham inang Tuhan tare bata nama dongan ilakata tuarina nang roh